الحمد لله الهادي إلى سواء السبيل، أمر عباده باتباع صراطه المستقيم، وحذرهم من الشبهات والضلالات والفتن، حيث قال جل وعلا: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين، بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد. ТӀаккха вай ал-имам Исмаил Абдуррахман Сабуни жайна дара доьшуш хьадош Акъидату салаф асхьабил хьадис аьлла. Имам ас-Сабунис тӀаьххьара хьахийначунах дерг хӀун дара? Иза ахьлу сунна вал джамаӀа Аллахьан сифаташца цара ийман муха дуьллуш ду, уьш Аллахьан и сифаташ, цуьнан куцаш, цуьнан цӀераш уьш муха тӀечӀагӀъеш ю вай. ТӀаккха вай хьахийначунах дара ахьлу сунна вал джамаӀа Аллахьан цӀераш хьокъехь, Аллахьан куцаш хьокъехь, лекха сийлахь волчу Аллахь Дала ша шена шен Къуръан чохь уьш совцийна ма-хиллара, хьахийна ма-хиллара шен куцаш. Иштта вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара Аллахьан куцаш хьокъехь деана ма-хиллара, вай уьш ша Аллахьан совцош хилар, уьш вай тӀечӀагӀдеш хилар а. ТӀаккха вай Аллахьан субхьанаху ва таӀала и сифаташ, и куцаш тӀечӀагӀдаргахь, оцу юкъахь и муха ду аьлла хаттар доцуш, я Аллахьан халкъ куцашах цуьнан куцаш тардар доцуш. Иштта, и сифаташ Аллахьан субхьанаху ва таӀала долуш долу, тӀаккха уьш ша дӀадаккхар доцуш, церан маьӀна дӀадаккхар доцуш, я церах болу кхетам дӀабаккхар доцуш. Цундела вай салафаший хилла сецна кхетам хилла, масалан, къаьстина оцу сифатийн куц муха ду бохуш долу хаттар дар хьокъехь, иза бидӀат хилар, иза мегаш ца хилар. Хьатта цхьаболу Ӏеламнаха иза Асма бинт Аби Бакригара деана аьлла хьахдо иза. ТӀаккха иштта массарна хезна дерг гӀардаьлларг хӀун ду, иза имам Маликигара деанарг ду. Имам Маликига цхьа стаг тӀе а веана хаьттинчу хенахь: «Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава, кайфа истава?» аьлла хаьттина-кх цо. Къинхетаме верг шен Ӏарш тӀехь лакхаваьлла, муха лакхаваьлла и шен Ӏарш тӀехь аьлла. Имам Малика аьлла: «Ал-истивау маълумун». Истива, иза вайна девзаш ду хьуна. Аллахь шен Ӏарш тӀехь хилар, иза вайна девзаш дерг ду хьуна. Билггал Дала Къуръан чохь ма-аллара ду хьуна иза. Ӏарбойн кхеташ ма-хиллара оцу дашах ал-истава бохуш долу. «Вал-кайфу мажхӀул», аьлла цо. Куц хӀоттар цунна, кайф бохург, и муха ду аьлла. Хьо куц хӀотто гӀерташ хилахь, иза вайна хуур дац хьуна, иза хаа йиш йолуш, иза хаа йиш йолуш хӀума дац, иза къайлагӀа дерг ду хьуна. ТӀаккха хӀун аьлла цо? Цул тӀаьхьа иза истава бохуш долу дош маьӀна хӀун ду вайна хууш ду аьллачул тӀаьхьа. Иза муха ду бохуш долу цуьнан куц, иза вайна хууш дац аьллачул тӀаьхьа, «ва суалу Ӏанху бидӀа», иза хеттар бидӀат ду хьуна. Иза хеттар бидӀат ду хӀунда боху имам Маликс? Масалан, Аллахьан куц ду аьлча, муха ду и куц? ХӀун барам болуш ду и куц? Масалан, Аллахьан куьг ду аьлча, Дала Къуръан чохь ма-аллара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, муха ду иза аьлла и хаттар дар, иза бидӀат хӀунда ду? Цхьана дагада йиш йолуш хӀума дуй иза? Дагада йиш йолуш хӀума ду иза, амма нийса кхетам болчу нахана дагада йиш яц иза, дагадеанехь а юхатоха дезаш ду иза. Иза бидӀат, и хаттар бидӀат хӀунда ду хьуна аьлча, и довзарна тӀебуьгуш цхьа а некъ боцан дера, Дала вайна битина. Ай Аллахьан куц, цуьнан кайфият, иза муха ду бохуш долу хӀума, цуьнан сурт хӀоттара, и тӀедуьгуш долу, тӀебуьгуш болу цхьа а некъ вайна боцан дера Дала битина. Я вай элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ца хиларна. Цундела иза бидӀат ду, ай хьа, хьо тӀекхиа йиш йоцуш долу хӀума, ахьа иза хеттара, иза бидӀат ду, Аллахьан гергахь долчу хӀумангахь. ТӀаккха иза хӀунда ду хьуна аьлча, уггар хьалха Дала Къуръан чохь вайна шен сифаташ дийцина, шен куцаш дийцина, амма церан шен сифаташий уьш муха ду бохуш дерг иза вайна ца делла Аллахь. Ай, оцунах долу Ӏилма Дала вайна делла дац. Цунах долу Ӏилма Дала вайна делла дац. Аллахь субхьанаху ва таӀала хӀокху дуьненахь цуьнан халкъана цхьаннена иза гина вац, я гур волуш вац. Амма эхартахь Аллахь субхьанаху ва таӀала Аллахье дика хила болу лайшна иза гур волуш ву. Цундела хӀокху дуьненахь Аллахьан куцана иза муха ду бохуш долу хӀуманна вай тӀаьхьакхиа йиш йолуш дац, иза вайна хаа дезаш ду. Амма Дала Къуръан чохь шен дийцина долу куьцаш цаьрца вай ийман дилла дезаш ду, иза къобал дан дезаш ду. ТӀаккха Дала Къуръан чохь билгал ма боху: «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير». АллахӀах тера хӀумма а дац, иза хезаш ву, гуш ву. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аятангахьа шайх тера хӀумма а дац аьллачу хенахьа, хӀокху дуьненахьа, хьуна цуьнан куц муха ду хаа йиш йолуш цхьа а некъ бац хьуна бохург ду иза. АллахӀах тера хӀумма а дац хьуна иза цхьаннах ахь тарвархьама. АллахӀан халкъ АллахӀах тардара, я АллахӀ цуьнан халкъах тарвар иза керсталла ду цхьа а шеко йоцуш. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала боху: «وهو السميع البصير», АллахӀ хезаш ву, гуш ву. Ай, хьуна хаьа, АллахӀах тера хӀумма а доций, хьо цунна тӀекхуьур воций, цунах, цуьнан куччаха, цуьнан маьӀна даккхарна, иза муха ду бохуш хӀуманна тӀекхуьур хьо воций а, делахь АллахӀ субхьанаху ва таӀала ша хезаш хилар, гуш хилар хьахдо вайна. АллахӀан халкъе хазар дуй, АллахӀан халкъе гар дуй? Ду. Амма АллахӀан хазарх, гарх тера дуй церниг? Иза дац. Хуьлийла а дац. ТӀаккха иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аятангахь вайна билгал иза дина хилча, иза оцунца вай ийман дилла дезаш ду, цунах вай теша дезаш ду. ТӀаккха Ӏеламчу наха бидӀат охӀла буьйцучу хенахь АллахӀан сифаташкахь нийса кхетам боцуш болу, уьш шина декъе боькъу. Дуьххьарлераш уьш ал-муӀаттила бу, АллахӀан сифаташ уьш отрицать деш берш. АллахӀан сифаташ юхатуху цара. Церан дерг хьахор ду вай. Иштта шолгӀа йолу тоба, уьш ал-мушаббихӀа бу, АллахӀан сифаташ цуьнан халкъах тарбеш берш. Дуьххьарлераша АллахӀан сифаташ къобал ца деш берш, уьш уггар хьалха, уггар коьрта йолу церан ши тоба муьлхарг ю, муӀтазилийча бу, жахӀмийча бу. Оцу тобанашах тахана цергара асар хилла хьаеана тахана вай заманчохь йовзуш йолу тобанашаха ашӀарийча бу, матуридия бу, иштта хьабашийча бу. Хьабашийча керла юкъаяьлла тоба елахь а, церан коьртахьа ӀабдуллахӀ ал-ХӀарари ал-Хьабаши бохуша, Делан мостагӀа хилла. Иза и бидӀат охӀлан корта а, иза дукха хан яц хилла. Цхьа 100 шо дац сан хетар, цхьа 100 шо хьалха, уггар дукха цхьа 100 шо хьалха хилла хир ву-кх иза хилла, и дуьнен чу валар. ТӀаккха иза керла юкъаяьлла тоба ю иза, делахь хьабашийча уьш шаьш ашӀарийча бу олу цара, амма церан кхетам хьо хьажа волавелча, уьш бусулба нахаца шогох бу-кх ашӀарийчалла. Атта такфир до цара бусулбачу нахана. ТӀаккха и дуьххьарлера ши тоба юьйцучу хенахь, муӀтазилийча, иштта жахӀмийча буьйцучу хенахь, уггар хьалха и муӀтазилийча муха юкъабевллера уьш. И муӀтазилийча гучубовлара бахьана дара хьуна, Хьасанул Басри волу заман чохь, хӀиджри шолгӀа 100 шо дӀадолалуш йолу хан ю-кх иза. ТӀаккха Хьасанул Басри цуьнан мутаӀелим волуша, цуьнан дарсашкахь хуьлуша, Васил ибн ӀатӀаъ бохуша цхьа стаг хилла. Цхьана дийнахьа Хьасанул Басри волчу цхьа стаг чу а веана, цуьнга хетта волавелла-кх иза, хеттарш дан волавелла. Оцу стага аьлла-кх Хьасанул Басрига: «Иштта цхьа нах бу, вай заман чохь юкъабевлла цхьа тоба ю. Оцу наха даккхий къинош деш болу нах дин чуьра арабоху цара. И даккхий къинош, иза керсталла ду боху цара, даккхий къинош летадар. ТӀаккха доккха къа дина волу стаг велча а, тоба ца деш, иза даиман жоьжахатехь хир ву боху цара. Уьш хаварич бу». Иштта шолгӀа тоба ю аьлла оцу стага. ШолгӀа тоба ю цара, стага дика Ӏамал еш иза вацахь, я цхьа Ӏамал еш иза вацахь, иза ялсамане гӀур ву боху цара. Стага даккхий къинош дичи а, оцу даккхий къинош цуьнан ийманан еш цхьа асар яц боху цара. Ай, цуьнан ийман лах ца ло боху цара даккхий къинош дарх. Церан хьокъехь, «فكيف تحكم لنا في ذلك اعتقادا», аьлла-кх цара. Дин кхетамахь, церан хьокъехь хӀун эр дара ахь тхуна, иза муха кхето дара ахь тхо хаьттинчу хенахь, оцу стага Хьасанул Басрига. Эцу меттехь Хьасанул Басри царна жоп дала гӀерташ волуша, и Васил ибн ӀатӀаъ хьалха оьккху. Хьалаоьккхий, Хьасанул Басри жоп далале собар ца деш, хьалаоьккхий, делахь ас хӀун эр ду хаьий хьуна олу, къамел дан волу-кх иза. Ша и нах даккхий къинош деш болу нах буй уьш. Уьш я ялсаманехь хир бу ца олу ша, я жоьжахатехь хир бу ца олу ша. Ша уьш байна манзилатайн бу олу. Шина меттиган юккъахь бу уьш олу ша боху. Я ялсаманехь бац уьш, я жоьжахатехь бац уьш. Оцу кепара оцу стагигара бидӀат юкъадолу. Ахьлу сунна вал жамаӀа цкъа а аьлла хӀума дац иза. ЦӀа делахь, ахьлу сунна вал джамаӀа даккхий къинош деш волу стага, иза бусулба ву, ай даккхий къинош стаг дин чуьра аравоккхуш волу къа дац. Оцу къиношаха и къа дина волу стаг лахь тоба ца деш, Дала Къуръан чохь ма-аллара, шен лаахь цуьнга Ӏазап ца Ӏовшийча гечдийр ду цунна, шен лаахь АллахӀа цунна догӀуш долу Ӏазап Ӏовшийтина, цул тӀаьхьа ялсамани чу вуьгур волуш ву. Иштта даккхий къинош деш волу стаг хьокъехь ахьлу сунна вал джамаӀа кхетам хӀун бу, оцу даккхий къиношца стага ийман вахьадоккхуш хилар. Вайна ма-хаъара, ахьлу сунна вал джамаӀа ийман хьокъехь болуш болу кхетам хӀун бу, аннал иймана язиду ва янкъус, ийман хьаладолуш ду, вахьадолуш ду. АллахӀан муьтӀахь хиларца ийман хьаладолуш ду, АллахӀан Ӏеса хиларца ийман вахьадолуш ду. Цундела эцу меттехь Хьасанул Басрис олу, и шен даржашкахь хуьлуш волу и стага, цо оцу кепара Васил ибн ӀатӀаъас и харцдерг цо дийцича, «اعتزل منا», дӀавала, дехьавала тхуна юххера, генавала олий, шен мажлисера аравоккху цо иза. И араваьккхинчу хенахь цул тӀаьхьа эцу меттехь цо хӀун до, оцу Васил ибн ӀатӀаъас, шайн цхьа тоба гулъяй, шайн кхетам тӀехь нах хебо цо. Ай оцу кепара и бидӀат охӀланах йолуш йолу тоба хьан гучуйолу цигахь. Амма джахмийчу хьокъехь деана гу ду. Иза уггар хьалха и джахмийчий, церан и кхетама юкъабаьккхинарг иза Аль-ДжаӀд ибн Дирхьам бохуш хилла. Аль-ДжаӀд ибн Дирхьама иза Халид ибн аль-Къасрис бохуша, цхьа Басрехь цхьа амир хилла, цо вийна ву иза. Цо и вийначу хенахь цхьаболчара 106-гӀа шарахь дара иза олу, вукхара, тӀаккха 110-гӀа шарахь хиджри. Оцу юкъахь иштта вийна ву-кх иза, хилла ву-кх иза. ХӀара вай муӀтазилишла хьалха хилар билгал долу кхунах, валлаху аӀлам. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀара стаг гучуваьллачу хенахь, и Аль-ДжаӀд ибн Дирхьам гучуваьллачу, и ДжаӀд ибн Дирхьам, иза джахмийчий, церан и харц кхетам буй, иза дуьххьара юкъабаьккхинарг ву иза. Ша джахмийчу церах хӀунда олу, хӀокху Аль-ДжаӀд ибн Дирхьами, цуьнан мутаӀелим хилла Аль-Джахм ибн Сафван бохуш. И Джахм ибн Сафван, иза гуттар а чӀогӀа гӀараваьлла дера, цунна тӀера хьайогӀуш санна, цуьнан цӀе йисна-кх оцу тобангахь, оцу бидӀат охӀланах хилла оцу тобангахь. ТӀаккха и ДжаӀд ибн Дирхьам гучуваьллачу хенахь, цо юьйцучу харцо хезча, тӀаккха и гӀурба долчу дийнахь, цу хенахь Басрахь амир хилла волу Халид ибн ӀабдуллахӀ аль-Къасриса, цо хӀун до? Цо хутӀба дой Ӏийд ламазангахь. Вай кхул хьалха хьеха ма-дарра, дӀаяхана йолу заманаш чохь церан рузба дойтуш, иштта Ӏийд ламазаш дойтуш, церан амираш хуьлуш хилла, я, масалан, тӀехӀоьттина волу паччахь, я халифа хуьлийла иза. ТӀаккха цо гӀурбан дийнахь Ӏийд дойту, Ӏийд ламаз дойту, хутӀба динчул тӀаьхьа нахе кхайкхам бо-кх цо: «أيها الناس، ارجعوا فضحوا وتقبل الله منا ومنكم». ХӀай нах, хӀинца шайн хӀусамашка юхадерза шу, шайн гӀурбанаш де аша, Дала къобал дойла вай гӀурбанаш, олий. Цул тӀаьхьа олу: «فإني مضح بالجعد بن درهم». Ас тахана ДжаӀд ибн Дирхьаман урс хьокхур ду ша, олу цо. И верца гӀурба дийр ду ша, олу цо. ХӀокху меттехь, цуьнан кхетамехь, иза шарӀангахь долуш долу гӀурба дуьйш ма вац иза, дукха дика хууш хилла цунна иза, цунна тӀера гӀурба ца долий, и стаг, и верах цо. Делахь цо и вер оцу дийнахь бахьана хӀун хилла хьуна аьлча, цул тӀаьхьа бахьана хьадаладо цо. «إنه زعم أن الله لم يتخذ إبراهيم خليلا ولم يكلم موسى تكليما». Оцу ДжаӀдца и чӀагӀонаш еш ву, АллахӀ субхьанаху ва таӀала ИбрахӀима, Ӏалайхиссалам, шен доттагӀа ву аьлла дац а боху цо, ай, АллахӀа Къуръан чохь иза билгал аьлла долуш а. Иштта Муса, Ӏалайхиссалам, ай, АллахӀ субхьанаху ва таӀала Мусага вистхилла вац а боху цо. АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Дала Къуръан чохь иза билгал аяташкахь аьлла долуш а. И бахьана долуш а, и боьха харц кхетам цуьнгахь хилар бахьана долуш а, иза вен бахьана гина-кх цунна цуьнгахь. Ша урс хьакха вуьйр ву иза олий, цо тӀаккха и ДжаӀд ибн Дирхьамма цӀена ву-кх АллахӀ субхьанаху ва таӀала علوا كبيرا, оцу ДжаӀдца АллахӀна тӀекхуллуш йолу харцонах, ثم نزل فذبحه. Цул тӀаьхьа охьа а воссий, минбар тӀера и ДжаӀд ибн Дирхьам урс хьакха вуьй цо. ТӀаккха иштта шолгӀа тоба, шолгӀа йолу тоба, иза вай хьахийра, уьш АллахӀа субхьанаху ва таӀала цуьнан сифат, цуьнан куьцаш, АллахӀ цуьнан халкъах тардеш берш бара. Иза цхьа шеко йоцуш керстал ду иза. Цхьа шеко йоцуш АллахӀан куьцаш цуьнан халкъах тардар, иза керстал ду. ТӀаккха иштта Ӏеламчу наха хьаха ма-дарра, церах, масала, Мухьаммад ибн ТӀахир ал-Исфираинис хьахдо, оцу Хишам ибн ал-Хьакамс, иштта Хишам ибн ал-Джаваликъи бохуш волу, АллахӀа цуьнан халкъах тарвеш хилла цхьа нах хилла, уьш хьахбо цо уьш, уьш хьахийначул тӀаьхьа олу цо, уьш иштта цунна тӀаьхьабезаш хилла, царна тӀаьхьабезаш хилла болу нах АллахӀе, субхьанаху ва таӀала, цуьнан халкъе санна дегӀ ду бохуша, церан хьокъехь Ӏеламчу наха аьлларг хьахдо цо, иза цхьа а шеко йоцуша, иза керстал хилар. Иза цхьа а шеко йоцуш керстал хилар, оцу кепара дош аьлла хилла волу стаг ислам динах цхьа а хьаса болуш нах бац хьуна уьш олий. ТӀаккха иштта имам Захабис хьахдо, أن داود الجواربي رأس في الرفض вара иза аьлла. Рафидийча буй шиӀаш. Церан корта бара боху, Дауд аль-Джавариби. Иза церан корта бара, والتجسيم, иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала цуьнан куцаша, цуьнан халкъах тардеш хиллачеран корта а бара хьуна иза боху. Иза дукха хьолехьа АллахӀ субхьанаху ва таӀала цуьнан халкъах тарвеш хилларша уьш рафидийча хилла бу. Цундела церан хьокъехь Ӏеламчу наха дуьйцучунна уьш цхьа а шеко йоцуш керста хилла хьуна аьлла хьахдо. ТӀаккха иштта НуӀайм ибн Хьаммадигара иза деана ма-хиллара имамул Бухари хьехаро хилла волу. Цо аьлла-кх: «من شبه الله تعالى بخلقه كفر». АллахӀа шен халкъах тарвинарг цо керстал дина хьуна. «ومن جحد ما وصف الله نفسه فقد كفر». Иштта АллахӀе куцаш дуй, Дала Къуръан чохь ша шен хӀоттийна долу куц, цунна инкарло еш верг а, цо а керстал дина хьуна аьлла цо. Оцу кепара, цхьа шеко йоцуш хӀара ши тоба хӀокху меттехь Ӏеламчу наха хьахош йолу, уьш билггал тилар чохь йолу ши тоба ю уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьа шеко яц, АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь, вай кхул хьалха хьаха ма-дарра, Дала боху: «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير». АллахӀах тера хӀумма а дац, АллахӀ хезаш ву, гуш а ву. ТӀаккха АллахӀан субхьанаху ва таӀала и куц хӀоттара вай ницкъ ца кхачара, вай хьекъал ца кхачара, вай кхул хьалха хьаха ма-дарра, оцу бахьанашах бахьана хӀун ду, вайна ма-хаъара, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна муьлхха а хӀума довза, муьлхха а хӀума довза вайна цхьа, оьрсийн маттахь аьлча, чувстваш елла. Оцерах ду хьуна, хьуна гар, хазар, хьажа яр, ахь цхьа куьг дӀа а оьцуш хьуна хаадалар, и хӀума йогӀу ю, шийла ю, масалан. Оцу агӀора хьуна муьлхха а хӀума девзаш ду. Амма хьуна АллахӀана цуьнан куцаша, АллахӀе куцаш, уьш муха ду аьлла хьуна довзархьама, церан куц хӀоттар дуй, церан и кайфият йовзархьама, Дала хьуна цунах долу Ӏилма делла дац. Хьуна хьайн бӀаьргца иза гина дац, хьуна я хезна а дац иза. Амма ша АллахӀе сифаташ, цуьнгахь долуш долу цуьнан сифаташ, церан хьокъехь Дала хьуна Ӏилма делла долуш ша. Дала Къуръан чохь билггала шен сифаташ ма дийцина вайн, шен куцаш ма дийцина вайн АллахӀ субхьанаху ва таӀала. «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير», масалан, АллахӀах тера хӀумма а дац, АллахӀ хезаш ву, гуш ву. Хазар ду АллахӀе, гар ду, иза АллахӀе сифаташах ду. АллахӀе ши куьг ду, Дала Къуръан чохь ма-аллара, Адам ша шен шина куьйга кхоьллина хилар. Иштта кхидолу сифаташ вай тӀаьхьа хьахор ду уьш, иншааллахӀ. Ай, цундела Дала вайна делла долу Ӏилма хӀун ду, иза ша вовзар шен сифаташца, шен цӀерашца, амма церан и куц хӀоттар, оцунах долу Ӏилма Дала вайна делла дац, иза вайна хууш дац. Цундела бусулба стагана хаа деза, Дала хьуна довзийтина дерг, Дала хьуна делларг Къуръан чохь, иштта вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьехна дерг, цуьнца вай ийман дилла дезаш хилар, иза къобалдан дезаш хилар. ТӀаккха иштта цхьаболу Ӏеламчу нахегара, ахьлу сунна Ӏеламчу нахегара деана, АллахӀе субхьанаху ва таӀала сифат, цуьнан куц, вай цуьнца ийман дилча, цунах хьайолуш йолу асар цхьаьна, цуьнца вай иза тӀечӀагӀдан деза аьлла. Делахь иза Ӏеламчу наха хьахдо, оцу куцах хьайолуш йолу асар, цуьнца вай ийман диллар иза далиле хьаьжжина хила дезаш ду аьлла. Нагахь санна билггал цу хьокъехь деана далил дацахь, иза вай хьахор ду вай. Билггал деана далил дацахь, вай я иза я харц а ца до, я и тӀечӀагӀа а ца до вай. ТӀаккха цунах, масалан, Дала Къуръан чохь шайн бӀаьрг хилар хьахийна, иштта шен хазар хилар хьахийна, АллахӀ ша гуш хилар хьахийна, шен куьг хилар хьахийна, шен пӀелгаш хилар а хьахийна. Вайна хаьа, АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен куцашах хьахийна долу куц, куьг хилар, пӀелгаш хилар а, цунах хьайолуш йолу асар хӀун хилла? АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен халкъ буйна дуьллур долуш хилар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьихь хьадисехь иза деана ма-хиллара. Куьйгана асар ма ю иза, ю. И куьйган асарана Дала и шен халкъ буйна дуьллур долуш хилар, цуьнца ийман диллар хӀокху меттехь вайн далил хуьлу, цундела вай иза чӀагӀдеш хуьлу. Амма шегахь далил деана доцуш долу хӀума, оцунца вай я иза юха ца туху, я иза тӀечӀагӀа а ца до вай. Цундела, масалан, Дала Къуръан чохь Я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла: «لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من رائحة المسك», аьлла. Марха кхобуш волу стеган багара йогӀуш йолу хьажа АллахӀана тӀех чӀогӀа хазахеташ ма ю миск хьажал а аьлла. ХӀинца хӀара хьадис вайна хезча, Ӏеламчу наха олу, хӀара хьадис вайна хезча, вай АллахӀан хьажа йогӀу аьлла и куц, цуьнан сацо дезий, тӀечӀагӀдан дезий аьлча, и тӀечӀагӀдар вайна тӀехь важиб ца хуьлу, хӀунда аьлча билггал далил цу хьокъехь доцан дера. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламчу наха къаьстина чӀогӀа чӀагӀбелларш хилла, иза шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис хьахаво, церах, масалан, Ал-Къади Аби ЯӀла хилла. Цо АллахӀана сифат, масалан, сацийначу хенахь муьлхха а цуьнан сифатана, оцу сифатана цуьнгара хуьлуш йолу асар, и асарш цхьаьна, цаьрца ийман дилла деза олу, уьш тӀечӀагӀо деза олуш хилла цо. Валлаху аӀлам. Делахь нийсо дерг, кхузахь шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис хьаха ма-дарра, вай далил царна сецна долчун цуьнца ийман диллар. ТӀаккха цул тӀаьхьа имам Сабунис боху, рахьимахуллах: «وقد أعاذ الله تعالى أهل السنة من التحريف والتشبيه والتكييف، ومن عليهم بالتعريف والتفهيم حتى سلكوا سبيل التوحيد والتنزيه». Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ахьлу сунна вал джамаӀа ларбина хьуна من التحريف والتشبيه والتكييف. АллахӀан сифат, цуьнан куьцаш, церан маьӀна хийцадарх а, церан маьӀна тӀаккха АллахӀан куьцаш цуьнан халкъах тардарх а ларбина хьуна уьш, والتكييف, церан куц муха ду бохуш хеттардарх а ларбина хьуна баха. ومن عليهم بالتعريف والتفهيم, иштта АллахӀа ахьлу сунна вал джамаӀана нийса болу кхетам белла хьуна, АллахӀан сифаташ хьокъехь нийса долу Ӏилма а делла хьуна. حتى سلكوا سبيل التوحيد والتنزيه. И царна Дала и белла болу нийса болу кхетам хилар бахьана долуша, уьш тавхьид некъа тӀе бевлира хьуна, АллахӀана тӀекхуллуш йолу харцонаха АллахӀ цӀанварчу некъа тӀе а бевлира хьуна уьш баха. Ткъа кхузахь имам Сабунис вайна билгалдо, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна делла ниӀмат хилар, вай ахьлу сунна вал джамаӀа нийса кхетам тӀехь дарна. АллахӀан сифаташ хьокъехь къаьстина. ТӀаккха кхузахь, масалан, سلكوا سبيل التوحيد والتنزيه аьллачу хенахь, йо, цул тӀаьхьа имам Сабунис боху: ومن عليهم بالتعريف والتفهيم элира, حتى سلكوا سبيل التوحيد والتنزيه وتركوا القول بالتعطيل والتشبيه. Цара Ӏаддитира хьуна АллахӀан сифаташ дӀадаккхар дуьйцуш долу дешнаш Ӏаддитира цара, и нийса боцу кхетам Ӏадбитира цара. Иштта АллахӀ цуьнан халкъах тарвар бохуш дерг, иза дӀадаьккхира цара шайгара, ахьлу сунна вал джамаӀа. واتبعوا قول الله عز وجل, уьш тӀаьхьабезира хьуна АллахӀан дашана: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. АллахӀах тера хӀумма а дац, АллахӀ хезаш ву, гуш ву. Иза нийса хила болу кхетам бара. ТӀаккха кхузахь имам Сабуни къамелахь سلكوا طريق التوحيد والتنزيه аьллачу хенахь, طريق التوحيد, АллахӀан цӀераш сифаташкахь дерг хӀун ду? Тавхьид, АллахӀ цхьаъ варан некъ кхузахь буьйцуш берг хӀун бу? Иза АллахӀан куцаш, цуьнан сифаташ, цуьнан халкъах тера ца хилар, цуьнан царний, цуьнан сифаташкахь дакъалоцуш цхьа а ца хилар. Вай АллахӀ субхьанаху ва таӀала иза, тавхьид, АллахӀан тавхьид вай дуьйцучу хенахь, Ӏибадатангахь хӀун олу вай? أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Вай АллахӀан Ӏибадат дара, иштта цуьнан Ӏибадат даргахь цуьнан декъашхо ца вар. Оцу кеппара АллахӀан субхьанаху ва таӀала цуьнан цӀерашкахь, цуьнан куцашкахь вайгахь тавхьид хила дезаш ду. АллахӀан куцаш, цуьнан цӀераш, цуьнан халкъ, цунах тера хӀумма а ца хилар. АллахӀах тера хӀумма а ца хилар. Цуьнан къаьстина АллахӀан бен уьш ца хилар. Дала Къуръан чохь дийцина долу сифаташ, уьш АллахӀан бен дац, АллахӀах тера хӀумма а дац, тера хила йиш йолуш дац. Церан маьӀна боккъала долу маьӀна ду, амма церан куц хӀоттара иза вайна хууш дац. АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен халкъах тарвеш верг иза дин чуьра араволуш ву. Амма тӀарикъу танзихӀ аьлча, ау сабилу танзихӀ аьлча, АллахӀ субхьанаху ва таӀала цунна тӀекхуллуш йолу харцонах цӀанвар дуьйцучу хенахь, иза, тӀаккха юха иза цунна наха тӀекхуллуш йолу харцо уггар хьалха иза, масалан, цунна халкъах иза тарвеш хилча, иза харцонах АллахӀа цӀанвар ду иза. Цул тӀаьхьа имаму Сабунис боху, قال المؤلف رحمه الله, имам Сабунис: وكما ورد القرآن بذكر اليدين بقوله: لم خلقت بيدي. Иштта Къуръан чохь деана ма-хиллара, Дала шен ши ког хилар хьахийна-кх. Дала Къуръан чохь боху: لم خلقت بيدي, ай иблисига АллахӀ субхьанаху ва таӀала аьллачу хенахь: хӀай иблис, хӀун ду хьо юхатоьхна дерг, ахьа, маршалла хоттуш сужуд дарна, ас сайн шина куьйга кхоьллина волчунна аьлла. Дала хӀокху аятангахьа шайн ши куьг хилар, шайн куцашех шайн ши куьг хилар билгалдина. Иштта кхечу аятангахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء». Муххале АллахӀан ши куьг а Дала дӀакховдийна ду хьуна, шайн лаьачу кепара Цо тӀаккха рицкъ луш ду Шен халкъана. ХӀара ши аят билггал далил ду АллахӀан куцашеха Цуьнан ши куьг хилар. ТӀаккха цхьа шеко йоцуша, хӀара, масалан, хӀара аят тӀаьххьара хьахийна дерг имам Сабунис хьадалош далилан аяташ ду хӀорш, АллахӀан ши куьг хилар. ТӀаккха иштта, масалан, хӀара дуьххьара шолгӀа долу аят цо далийна долу, муххале АллахӀан ши куьг Цо дӀакховдийна ду, шен лаьачунна Цо рицкъ луш аьлла. Цу хьокъехьа жуьгташа аьлла хилла, Дала Къуръан чу оцу аятан хьалха ма-аллара: «قالت اليهود يد الله مغلولة». Жуьгташа элира, АллахӀан куьг пис ду аьлла, валӀиязу биллахӀ. «غلت أيديهم». Дакъаздаьлла-кх церан куьйгаш. «ولعنوا بما قالوا», неӀалт хилла-кх царна цара аьлла долу оцу дашна тӀехула, цара аьлла долу и боьха дош тӀехула. «بل يداه مبسوطتان», муххале АллахӀан ши куьг дӀакховдийна ду хьуна, «ينفق كيف يشاء», шайн лаьачу кепара Дала Шен халкъана рицкъ луш. Ӏеламчу наха хьахдо, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала бану Исраилна, жуьгташна, иштта элча валлалц цхьаьна, Ӏалайхиссалату вассалам, рицкъангахьа дуккха а дуьхьал шорто йина хилла-кх царна, дуккха а рицкъ делла хилла-кх царна. Я вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веанчу хенахьа, цара цуьнца керстал бахьана дар бахьана долуш Дала оцу рицкъанах баьхна уьш. ТӀаккха царна юкъахь хилла волу Финсан ибн Ӏазура бохуш, церан коьртахь хилла волу жуьгтичо аьлла-кх иза: «يد الله مغلولة», аьлла цо, АллахӀан куьг пис ду аьлла. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала неӀалт аьлла-кх царна цара и алар бахьана долуш. ХӀокху аятан тафсир дечу хенахьа имамул БагӀавис олу: «بل يداه مبسوطتان» аьллачу хенахь Дала, муххале АллахӀан ши куьг дӀакховдийна ду. «ويد الله صفة من صفاته كالسمع والبصر والوجه». АллахӀан ши куьг хилар, я АллахӀан куьг хилар, иза АллахӀан сифатех цуьнан сифат ду хьуна. АллахӀан субхьанаху ва таӀала хазар ма-хиллара, гар ма-хиллара, юьхь ма-хиллара. «وقال جل ذكره: لما خلقت بيدي». Дала ма боху кхечу аятангахьа: «Ас сайн шина куьйга кхоьллина волчунна», аьлла. Вай кхул хьалхара хьаха ма дара иблисиг Дала аьллачу хенахьа: «Ас сайн шина куьйга кхоьллина волчунна маршаллан сужуд дар хьо юхатоьхнарг хӀун дара?» аьлла. Иштта вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хьуна меттахь далилана, пайхамар хьадис ду цу хьадалош, имам БагӀавис, рахьимахуллахӀ: «كلتا يديه يمين», АллахӀан ши куьг аьтту ши куьг ду хьуна аьлла. АллахӀан ши куьг аьтту ши куьг ду хьуна бохуш дерг хӀун ду кхузахь? Вайн ма-хаъара, АллахӀан халкъана, Ӏеламчу наха оцу хьадисан шархь дечу хенахь хьахдо иза. Вайн ма-хаъара, АллахӀан халкъа шина куьйгах цхьа куьг гӀорасиза хуьлуш. Амма АллахӀан ши куьг, аьтту куьг цуьнан халкъана ницкъ болуш ма-хиллара, ши куьг ницкъ болуш ду хьуна АллахӀан субхьанаху ва таӀала. Иза пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цул тӀаьхьа имам Сабунис боху: «والله أعلم بصفاته، فعلى العباد فيها الإيمان والتسليم». АллахӀан дика хаьа хьуна шен куцашах дерг, амма вайна тӀехь дерг, лайшна тӀехь дерг хӀун ду? Иза вай ийман диллар АллахӀан куцашца, иштта вай иза къобалдар. ТӀаккха вай салафашкара деана хьуна боху имамул БагӀавис, рахьимахуллахӀ, АллахӀан сифаташ хьокъехь цара аьллера хьуна: «أمروها كما جاءت بلا كيف». АллахӀан сифаташ хьадаьхкина ма-хиллара, цаьрца ийман дилла аша, церан куц хӀоттар доцуш, بلا كيف, и муха ду бохуш хеттарш ца деш аьлла. Цундела иза ахьлу сунна вал жамаӀа болу нийса болу кхетам бу иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа имам Сабунис далилана Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш хьадаладо АллахӀан куцашах цуьнан ши куьг хиларна. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, ши куьг хиларна цу далош далилашах муьлхарг ду хьуна аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна долу хьадис ду. Иза Сахьихь Бухари чохь деана долу, АллахӀа шен халкъ къематдийнахь хьагулдинчу хенахь царна малх герга а баийтина, церан юкъахь хилла долу къамел, масалан, хьовсийша, вай хьал вочу хьолехь ма ду вай, вайна шафаӀат дийр долуш мила хир вара техьа аьлла, юха Адаман тӀе бирзина-кх уьш, Адамига аьлла-кх цара: «خلقك الله بيده», АллахӀа хьо шен куьйга кхоьллина ма вара аьлла. «وأسجد لك ملائكته», иштта малайкаш хьуна сужуд дайтара аьлла. Хьадис деха хьадис ду, вайна ма-хаъара. Оцу хьадисангахьа и нах, масалан, махьшар майданагахь Дала хьагулбинчу хенахь, малх царна герга беанчу хенахь, церан хьал гуттар халча даьллачу хенахьа, Вайна шафаӀат дийр долуш мила хир вара те аьлла уьш лоьхуш болчу хенахь, цхьамма аьлла-кх царна юкъара, окху меттехь Адам ма ву, Ӏалайхиссалам, Абул-Башар ма ву иза, халкъана Дала кхоьллина долчу адамийн да ма ву иза аьлла. Цара эр ду-кх тӀаккха Адамана тӀе а баьхкина: «يا آدم أنت أبو البشر», хӀай Адам, хьо ма ву халкъан да ма ву хьо, адамийн да ма ву хьо. Дала хьо шен куьйга ма кхоьллина, Дала шен синошаха, Дала шегара хьуна са а ма кхоьллина. ТӀаккха иштта АллахӀ субхьанаху ва ТаӀала шайн малайкашка хьуна маршаллина сужуд ма дайтина. ШафаӀат дехьа тхуна аьлла, Адамана тӀевирзина хилла уьш. Иштта шолгӀа хьадис хьадалдо имам Сабунис, хӀара ва элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг ду: малайкаша АллахӀе субхьанаху ва ТаӀала бала белхийначу хенахь: «Я АллахӀ, ахьа хьайн халкъана, яъни адамашна, хьуна Ӏеса хуьлуш болу нахана царна дуьне делла ахь, тхо хьуна Ӏеса хуьлуш дац, тхуна эхарт лохьа», аьллачу хенахь, Дала малайкашка аьлла боху: «لا أجعل صالح ذرية من خلقته بيدي كما خلقت له كن فكان». ТӀаккха ша АллахӀ субхьанаху ва ТаӀала аьлла-кх, ша шайн куьйга кхоьллина долу шен халкъана дина хилла долу дика дерг, ша хила аьлла хилла болчарна санна дийр дац аьлла. ХӀара хьадис даӀиф хьадис делахь, имам Сабунис хӀара далилан хьадалош ду кхузахь, АллахӀан куьг хиларна. Иштта кхоалгӀа хьадис хьадало цо, иза «خلق الله الفردوس بيده» аьлла, Дала Фирдавс ялсамани кхоьллира шен куьйга аьлла. ТӀаккха делахь кхузахь хьадисангахь деанарг, Джаннату Ӏадн аьлла дара бохуш ву со иза. Ӏадн ялсамани шен куьйга кхоьллина АллахӀ субхьанаху ва ТаӀала аьлла. ТӀаккха хӀокхуьнхьа Ӏеламчу наха хьахадо, масалан, церах имаму Даримигара деана, имаму Лалакаигара деана, иштта имаму Аджуригара, кхиболу Ӏеламчу нахагара деана, цара шен зӀе сахьихь йолуш, Ӏабдуллахь ибн Ӏумарс аьллера аьлла хьадалдо: «خلق الله أربعة أشياء بيده», аьлла, Дала шен куьйга диъ хӀума кхоьллина аьлла: «العرش والقلم والعدن وآدم». Ӏарш кхоьллина АллахӀ субхьанаху ва таӀала, къолам кхоьллина, Ӏадан ялсамане кхоьллина, иштта Адам кхоьллина цо аьлла. ТӀаккха: «ثم قال لسائر الخلق كن فكان». Цул тӀаьхьа АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен дисина долу халкъе элира: «Хила», тӀаккха уьш хилира аьлла. ХӀара иштта Ӏабдуллахь ибн Ӏумаригара деана дерг ду хьахош кхузахь Ӏеламчу наха. Цундела бусулба нахана тӀаьхьа дерг хӀун ду? Иза вай АллахӀан сифаташца ийман диллар, АллахӀана там болуш уьш ма-хиллара. Церан куц хӀоттар а доцуш, я церан маьӀна дӀадаккхар а доцуш, я церан маьӀна галдаккхар а доцуш. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай нийса хилла болчу некъа тӀехь чӀагӀдойла вай. ТӀаккха иштта вайна хаа деза, къаьсттина кхул хьалха вай хьаха ма-дарра, нахана юкъахь и бидӀат маца даьржинера, къаьсттина АллахӀан цӀераш, сифаташ хьокъехь харцкхетам маца баьржинера. Иностранцаш, Ӏеламчу наха ма аллара, иностранцаш юкъахь, ислам дин даржа доладеллачу хенахь, царна юкъахь Ӏарбо мотт нийса ца кхетар бахьана долуш, цхьаболу нах Ӏарбо мотт нийса ца кхетар бахьана долуш, иштта даьржина хилла иза. ТӀаккха Ӏеламчу наха хьаха ма-дарра, Мадинатехь, хьатта пайхамар сахьабаш болу заманчохь Мадинатехь уьш болчу хенахь, цу хенахь оцу кепара царна юкъахь къовсамаш хилла а бац. Нийса болчу некъа тӀехь хилла уьш даиман. Муххале а цундела, масалан, нийсо хилла иджмаӀ, иза Мадинат охӀлангахь хилла аьлла хьахадо Ӏеламчу наха. ТӀаккха, масалан, цхьаболу иностранцаш нийса ца кхетар дуьйцучу хенахь вай хьаоьцу, иза вай хьахийна хилла долу аят «الرحمن على العرش استوى» аьлларг. Къинхетаме верг шен Ӏарш тӀехь лакхаваьлла-кх аьлча, бидӀат охӀлан цуьнан маьӀна харц даьккхина-кх, иставла аьлла маьӀна даьккхина цара. И цара иставла бохуш дерг, хӀинца Ӏарбо маттахь цхьа дош хьадеача, оцу дешан масех маьӀна хила йиш ю. Оцу дешан масех маьӀна хила йиш ю, цунна тӀаьхьа догӀуш долу элп, элп ду хьаьжна хуьлийла иза, тайп-тайпана хуьлу-кх цигахь. Амма истава Ӏала аьлча, цигахь пайхамар сахьабашкара ма деана иза цара цунна тафсир деш. Иза «علا على عرشه» аьлла, АллахӀ шен Ӏарш тӀехь лакхаваьлла аьлла. «أو استقر على عرشه», шен Ӏарш тӀехь дӀатарвелла иза аьлла, маьӀна долу цунна. Амма бидӀат охӀлано тахана а лелош ду иза, иставла аьлла маьӀна доккху цара. Иставла бохуш дерг Ӏарбо маттахь цхьаьна истава Ӏала бохуш долу дош царна догӀуш дац. ХӀунда аьлча иставла бохуш дерг иза ма муххале а харц маьӀна ду иза. Харц маьӀна ду иза, оцу наха доккхуш иставля бохург, оьрсийн маттахь аьлча, овладел аьлла маьӀна долу. ТӀаккха цунах маьӀна муха хуьлу хаьий шуна, иставля Ӏала Ӏаршихи аьлча? Цуьнан Ӏарш цхьаьнгахь кхечуьнгахь хилла, вал-Ӏиязу биллахӀ. ТӀаккха цул тӀаьхьа АллахӀа оцу кхечуьнгара хьаяьккхина санна иза. ВаллахӀи, иза баккъалла АллахӀна тӀекхуллуш йоккха харцо ю иза. И байт цхьана керста стага яздина йолу байт чуьра хьаэцна ю цара иза, боху Ӏеламчу наха. Истава Бишру Ӏалал Ӏиракъи била дамин ва ла сайфин аьлла яра моьтту суна иза. И Бишр бохуш цхьа стага, цо Ӏиракъ хьаяьккхира, тур ца тухуш, цӀий ца Ӏанош аьлла. Цундела, ахьлу сунна вал джамаӀа нийса болу кхетам тӀаккха юха вай ма-аллара, Дала Къуръан чохь шайн хьахийна долу, дийцина долу сифаташ, вай цаьрца ийман диллара, АллахӀан уьш там болуш ма-хиллара, цунна уьш вай совцора, тӀечӀагӀдара а, церан куц хӀоттар а доцуш, тӀаккха церан маьӀна дӀадаккхар а доцуш, АллахӀан сифаташ, цуьнан халкъах тардар а доцуш, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн нийса хила болчу некъа тӀехь чӀагӀдойла вай. Ва саллаллаху ва саллам Ӏала набийина Мухьаммад, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин.